Geschätzte Preziadas damas, preziai signurs, preziadas collaboraturas dallas medias, cordial beinvegni a nossa conferenza da medias. Nus lein presentar a vus la, il quen annual 2019. Quella conferenza vegn menada da mei, Christian Rathgeb, lu vein nus aunc Fabian Disch, il menader dalla administraziun da finanzas ed Urs Brasser, secretari da finanzas. Nus vein mez quella conferenza da medias in tec pli tard, nus vein spustau ella pervi dalla situaziun cun il virus da corona. Fetg, grazia fetg per vossa capientscha che nus essen in tec pli tard vidlunder cun quei quen annual quest onn. Nus vein ina emprema folia che nus lein mussar a vus. Leu lein nus dar a vus ina survesta dal quen annual è en cumparaziun cun tschei onn e cul budget. Il quen economic vezza ora fetg semegliont sco resultat digl onn 2018. Il resultat dall'activitad da menaschi es il resultat ch'ei practicamein identics. Il resultat da finanziaziun schai in tec pli aults che l'auter onn, quei ha da far cul resultat operativ ch'ei in tec auters quei onn. Quel munta quei onn 101 milliuns francs. Quei quei emprem scalem che ei en emprema lingia interessants. Il resultat extraordinari vein nus minus 62 milliuns francs che dat correcturas da valetaziun. Nus vegnin aunc a declarar quei pli tard en quella conferenza da medias. Tschei onn era quei resultat extraordinari differents, perquei che nus vein aunc giu da baghiar dapli dalla scola aulta. Tschei onn era quei pia 102 milliuns francs. Quei meina nus tar in fetg bien resultat total. 54 milliuns francs dat ei cheu da suttastreher. Vegnin nus tal quen d'investiziun. Nus vein expensas da 381 milliuns francs ed entradas da 154 milliuns francs. Nus vein investiziuns nettas da 227 milliuns francs. Nus vein giu fetg biaras investiziuns, denton era sut il budget che nus vevan mess avon. Detagls datti lu pli tard. Nus vegnin talas cifras dalla da quen annual 2019. Nus vein ina quota statala che nus vein quasi saviu tener identicamein sco tschei onn. Ed il grad dall'atgna finanziaziun ei pervia dallas bassas investiziuns nettas era fetg buns. Quei ein las empremas cifras da quei quen annual 2019. Quei ein propi buns resultats. Vegnin nus da quen economic. Cheu vesis vus totas impurtontas contribuziuns a quei resultat, quels specials eveniments. A quei ei in dad in maun operativ e da l'auter maun quei ch'era nunspitgau. Dalla part operativa astgein nus dir che els credits tenor preventiv ch'ein buca vegni duvrai ein relativamein gronds tal personal e tal material, quei ein 31 milliuns francs, quei ei 1% da las expensas totalas. Lu datti differentas posiziuns ch'ins vezza aunc cheu, per exempel che nus vein dapli raps ord las taglias, ni per exempel è la banca cantunala che ha dau ina summa che ei stada dubel schi aulta sco nus vevan atgnamein giu maniau. Lu vein nus aunc la prestaziun da construcziun Grischun ed aunc differentas posiziuns che vus vesis. Dalla part extraordinaria vein nus la prelevaziun dallas reservas dal tunnel da Alvra. Alla aun differentas structuras ch'ein relevantas pel sistem e quei ei in semegliont maletg sco igl onn avon. Lu vein nus era aunc correcturas da valetaziun dal marcau ch'ein semidadas. Quei vein, quellas vein nus en interess politic, quei vein nus fatg quella lescha che vul che quellas aczias vegnien cudischadas. pel prezi chi ha pel mument sül marcau. La valeta da curs actual ei impurtonts cheu, sche il volumen da ei mo relativamain pigns, lu dat ei 20% pli pauc da quella valur, quei vein nus ascheia fatg ascheia, e quei vein nus è en nossas leschas surpriu. Ed or da quei motiv hai dau dalla Repower, dalla Banca Cantunala e dalla Chemia dad Ems differenzas. Quei fan auters cantuns è ascheia sco nus. Quei ha denton da far nuot cun la valur da quellas interpresas, mobein cun raschuns giuridicas. Leu vein nus netto 69 milliuns francs che van naven. Oz vegnin nus dalla comparaziun denter il preventiv e dal quen 2019. Per quels detagls vi jeu bugen dar ad al Fabian Disch, il manader dalla administraziun da finanzas. Engrazia fetg, fetg bugen dond jeu a vus in per informaziuns dallas differenzas dal budget da preventiv. Nus vevan quintau cun minus 49 milliuns francs sin basa operativa. Nus vein giu quellas differenzas che ho ditg oz a vus. Nus vein tals cuosts da personal 9 milliuns sut il budget, ils cuosts da material, quei cunzun è la il manteniment, cuosts a tiarz e del material sco tal, leu essen nus 22 milliuns francs sut il budget. Lu vein nus amortisaziuns da facultads administrativas, leu essen nus 29 milliuns francs sut il preventiv. Quei ha automaticamein è da far suenter culla culs apports da funds da finanziaziun speciala, quels leu essen nus 8 milliuns suten. La pli gronda part vein nus da schinumnau cuost da transfer. Leu vein nus treis parts. Da di maun l'ulivaziun da finanzas, leu essen nus claramain sut il preventiv, nus vein 9 milliuns pli pauc investiziuns per fusiuns che nus vevan atgnamain previu. Lu vein nus aunc ina correctura dalla ulivaziun finanziala. Nus vein lu 33 milliuns pli pauc che van tar las vischnauncas, leu tar social, fatgs socials, tar scolas ed è tal transport public. Lu vein nus aunc amortisaziuns da differentas summas, leu essen nus 23 milliuns francs sut il budget. Leu dat ei cunzun er aunc in retard en paga en pagaments ed è summas d'investiziuns el camp del transport public. Sche nus mein da tschei maun, lu vein nus ina positiva novitad tar las taglias. Leu vein nus en tot 25 milliuns francs dapli che entradas. Leu vein nus ina part che ein persunas naturalas, 12 milliuns francs dapli, las firmas 7 et 4 milliuns tals regals tals regals e concessiuns vein nus cunzun la els daners che vegni dalla Banca Naziunala, che vegni dobel schi bia, perquei vein nus in fetg bien resultat. Lu vein nus aunc in gudogn da transfer, leu vein nus en quella part dallas taglias federalas 3 milliuns francs, e lu aunc ina part che nus vein dapli taglias che 7 milliuns sur al preventiv. En tot vein nus 17 milliuns da gudogn da transfer. Leu vein nus cunzun e mandats da marada da daners che ein stai pli aults che quei che nus havevan spitgau. Tot quei meina nus ter nies resultat operativ da 115 milliuns francs surpli. Sche nus lein mirar nua ch'i dat differenzas tegl onn 2018, lu veinsa suandonts secturs. Nus vein ina part, nua che nus vein in meglier resultat, leu vein nus las amortisaziuns che vegnida in tec meglier che el preventiv spitgau. Tals tscheins d'aua, vein nus giu ina fetg aulta producziun, leu vein nus 7 milliuns da surpli. Tal recav da transfer vein sco detg quella part dalla taglia federala, mo nus vein era leu il manteniment per exempel dallas vias sin palancau federal. Il recav finanzial ei, leu vein nus 12 milliuns meglier che igl onn passau. Lu vein nus ina secunda part, nua che il resultat ei vegnius menders. Leu vein nus in tec dapli cuosts da persunal, leu vein nus era cuosts da transfer che ein 8 milliuns dapli. Quei cunzun ter nossas contribuziuns per las cassas da malsauns e scolas specialas. Per las indemnisaziuns vein nus cunzun aunc quel pagament dals autos da posta che nus vein stuiu far, or da quei motiv vezza quei onn ora in tec pli negativs. Las differenzas da 2018 e 2019 ein relativamain pintgas en total, mo sch'ins mira exact sin quellas posiziuns datti tuttina detgas differenzas. Co ei il svilup dallas entradas da taglia cantunala? Vus vesis che con che il budget era e co che ei vegniu ora. Tar las taglias sin entradas e facultads hai dau in svilup fetg positiv. La taglia sin gudogn, capital e taglia da traffic, leu datti ina continuaziun d'in bien trend. Tal davos vein nus aunc taglias da ierta, leu vein nus in bien nivel e grad in cumparaziun cun tschei onn vein nus in tec pli pauc, mo ins sto dir che tschei onn era stau in onn cun in cefra fetg aulta. Dein nus in sguard sillas expensas d'investiziun 2019. Nus vein extradas da 381 milliuns francs ed investiziuns da 2027 milliuns francs. Mo zanua che las expensas ein stadas las pli grondas. Cun 177 milliuns francs vein nus contribuziuns per tiarzs, per exempel alla agricultura, spitals, asils, scolas, uaul ed aschia vinavon. Tal las baghegiar vias vein nus investau 101 milliuns francs, tal construcziun auta 84 milliuns francs, ina gronda part e cunzun tal baghetg dalla nova praschun a Cazas ed aunc auters projects, sco per exempel dalla scola cantunala a Cuera. Nus mirein sco ei al capital svilup dal capital agen capital. Nus vein cheu giu ina differenza denter HRM 1 e HRM 2, quel model da harmonisaziun da contabilitad, cheu ha dau detgas differenzas. Pel mument vein nus in capital agen da 2 milliardas e miez. 496, 896 milliuns francs ei capital che nus savein duvrar libramein. Da quels 2,5 milliardas francs ei agen capital liaus ad intents 400 milliuns francs. 1,6 milliuns francs da quei ein buc directamein ein ligiai ad intents. Reservas ein 400 milliuns francs. Finanziaziuns specialas, leu dat ei per exempel dalla ulivaziun da finanzas cun 128 milliuns francs e dalla specialisaziun finanziala da las vias cun pli che 100 milliuns francs. E cheu vein nus reservas, per exempel per las infrastructuras che ein relevantas pel sistem. Nus vein reservas dal tunnel dall'Alvra, 12 milliuns, ed è il baghetg del campus dalla Scola aulta Grischun cun 90 milliuns. E fin finala vein nus in capital liber da 496 milliuns francs. Grazia fetg, Fabian Disch, per quellas informaziuns. Nus vegnin talas expensas completas tenor secturs politics, cheu vesin nus els pli importants secturs, ter traffic, segirtad sociala e sanadad, ed formaziun, leu hai dau las pli bia expensas, leu ei secapescha la dinamica in factur fetg impurtont. Nus essan cheu, sche nus cumparein cun auters cantuns, pli u meins bein ella cuorsa. Sche nus mirein co quei sesviluppaus uls onns, lu ei ei impurtont da constatar che nus essan procentualmein relativamein stabils. Nus mirein els davos diesch onns e mirein las bilanzas dals davos diesch onns, nus vesin che ha grad els davos onns dau in per ga in surpli, grad dapi 2016 ha adina dau dapli. Igl ei impurtont ch'ins analisescha quei, daco sepresentescha la situaziun aschia sco en quellas graficas. Dat ei cheu ei la raschun structurala ni dat ei cheu differentas caussas specialas ch'ins veva buc spitgau, perquei che nus vein giu aschi buns resultats? Quei sto ins analisar vi giu digl onn 2019. Silla proxima folia vein nus ina analisa pertuccont la politica da finanzas. Vus vesis cheu blau els eveniments specials ch'ins veva buc spitgau, quels che ein stai fetg positivs per nus. A grisch vesis vus la part structurala. Nus vesin tar quellas graficas chi ei ina relativamaing gronda part blaua, peia eveniments specials, per exempel eben als daners dapli che nus vein survegniu dalla Banca Nazionala Svizra, per part secapescha er auters taglias che nus vein survegniu dapli che onn avon ni che el preventiv spitgau. Leu vein nus per exempel tut las milliuns dal dal auto da posta ni er taglias sin terren che giaien in toc sur als onns avons. Leu vein nus also propi plirs eveniments specials che nus vein buc saviu metter en el preventiv e che vegnan buc a serepeter l'auter onn. Tut ensemen vein nus 40 tschunconta milliuns francs ina part structurala. Nus vein il professor Dr. Urs Müller ha era analisau ed examinau la situaziun. El ei vegnius sin quella part relativamain gronda. Leu stuessen nus atgnamein far ina correctura, sche ei fuss buc aschia che ei dat ussa duas leschas che vegnan ad ulivar ora quei. Da damaun vein nus la schinumnada RFFA, la lescha federala davart la refuorma fiscala, la finanziaziun dalla AVS, quella vegn a semidar. Quei vegn a far 21 milliuns francs che nus vegnin a survegnir pli pauc els proxims onns. 2026 vegn quei probablamein aunc ad esser in toc pli ault, probablamein in punct culminont 2026 che vegn suenter è puspei a sereducir. Quella revisiun da la refuorma fiscala vegn haver in effect relativamain ferm. Lu vein nus è aunc ina autra part, nus vein ina nova ulivaziun dal d'equiliber da finanziaziun svizzer. Nus vein zwar da dimon sehr fetg bien, ina garanzia che nus vegnin a survegnir nos daners, nus vegnin aber tuttina stuer quintar da survegnir pli paucs daners en quels onns. Nus tschintschein cun enturn 21 milliuns francs che nus vegnin a survegnir pli pauc. Quei ei secapescha volatil e vegn grad enturn igl onn 2021-26 survegnir pli paucs daners. Tut quei ensemen munta enturn tschunconta milliuns francs pli pauc entradas pel cantun Grischun, aschia che quei vegn senza far ussa la correctura pli u meins a s'ulivar da sez. Sche nus lein prender en la perspectiva, lu vegnin nus quei onn a profitar. Da damaun puspei da distribuziuns dalla Banca Naziunala Svizra ch'ein gia vegnidas fixadas. Nus essan era fetg cuntents per la dividenda dal giubileum dalla Banca Cantunala Grischuna. 12,1 milliuns francs vegn quei ad esser che nus survegnin. Da l'auter maun, nus savein, ei 2020 ei in onn fetg special cun ina massa sfidas che nus vein da surmuntar per tut la populaziun ed era per la economia. A quei vegnin nus segir a veser cun in resultat negativ. Nus vein mesiras fetg vastas da sustegn, a quei vegnin nus era a veser el resultat per l'auter onn, ni per onn actual. Per onn 2025 es eu aviert co la Banca Naziunala Svizra vegn a dar ora daners. Nus vein aunc buc con bia che nus survegnin leu. Il svilup economic ei pel mument fetg malguess ed aschia che nus vein aunc buc far prognosas per quels onns. Naven digl onn 2022 vegnin nus a sentir las els resultats dalla lescha federala dalla refuorma fiscala, dalla schinada RFFA. Nus vein lu aunc la digitalisaziun che vegn a custar 40 milliuns dapli ed era auters projects che vegnan a custar dapli. Il Green Deal, 38 milliuns francs, quei ei ina part dal program dalla regenza. A quei vegnin nus segir a sentir tec a tec. Ella sessiun da fevrer vein nus mirau al plan da finanziaziun e vein era acceptau quel. Leu mein nus ora da deficits relativamein aults en quel plan da finanziaziun. Ei drova peia differentas stentas per quei che nus vegnin da in equiliber da finanziaziun. Supplementaras, expensas supplementaras e gronds projects ch'ein aunc buc previs pel mument ed ch'ein buc part dalla dal plan dalla regenza vegnan buc haver plaz. Jeu less bugen aunc dir tgei tal quen da annual 2019. Igl ei propi ina buna finiziun digl onn che nus vein astgau far. La situaziun finanziala dal cantun ei solida, quei dat a nus bunas premissas per saver surmuntar quella situaziun fetg greva che nus vein pel mument pervia dal coronavirus. Quei sentin nus en Svizra, quei sentin nus el Grischun e quei vegnin nus ellas proximas jamnas e meins era vinavon a sentir. Ed sun perschuadius che nus vein attaccar quellas sfidas bein. Grazia fetg per vossa attenziun. Nus stein bugen a disposiziun a vus per damondas. Preziadas damas, preziai signurs dallas medias, vus saveis bugen tarmetter a nus vossas damondas per mail sin la adressa che nus vein scret a vus per mail, sin la invitaziun che vus veis survegniu. Aschia saveis vus tschentar vossas damondas. Vus stueis precisar las els, els problems tecnics. I ha dau i ha dau in problem cun las folias dalla presentaziun che vus veis buc viu tuttas. Vus veis denton mirar quellas silla invitaziun, leu che nus veis survegniu ella. Nus vein ina emprema damonda. Vus veis gia detg che vus quinteis cun dapli daners dalla Banca Naziunala ed era culla dividenda da giubileum dalla Banca Cantunala. Vegn quei schon el onn genif activs ni per egl onn 2020? Per egl onn 2020 vegn nus a ver quei en nies quen, quen annual 2019. Leu vein nus capescha schon en quella, quella summa che ei dubel schi aulta dalla Banca Naziunala. Quei 30 milliuns francs, nus vevan quintau cun 15. Per l'auter onn savein nus era schon che nus vegnin a ver radund 62 milliuns francs la Banca Naziunala Svizra ed ella giubileo, la dividenda da giubileum vegnin nus a survegnir agl onn 2020. A quei vegnin nus era quintar el quen digl onn 2020. Aunc ina damonda tier quei. Ein quellas summas gia planisadas ni ei quei part forsa da quei paquet da corona? quellas entradas extraordinarias vegnan normalmaing mai già liadas tar ün intent fix. Quai vegn nus a far aschia, nus vein una dividenda di giubileum da 12,5 milliuns francs, quai va semplamein ella cassa generala e dat secapescha dapli pusseivladads per cantun, grad er in connex cul paket da mesiras encunter il coronavirus. Leu duess gie la economia vegnida sustenida. Ina damonda generala tar la finiziun dal paket. Oz endamaun vein nus tschintschau ordlunder 84 milliuns francs vegnan investai per quei paket. Da nov prendin nus quei. Quei prendin nus orda els mieds finanzials generals. Quei va gia cheu per agids da liquiditad che nus segirein. Quei era secapescha buc nies plan, che nus stueppien dar da quels credits, mobein quei ein mieds finanzials che nus prendin orda nos mieds finanzials. Tar las prognosas a media vesta ins sto gie atgnamein ir cun orda quei che vegn dà relativamain bia expensas per il virus da corona. Dat ei pusseivladads pertuccont la crisa da corona ch'ins vegn cun ch'ins ha spargnà en certs loghens? Quella damonda savein nus oz aunc buca propi giudicar. Nus vein secapescha leschas che nus stuein metter entuorn, nus vein pensums che nus che han dau nus al parlament, nus vein leschas che nus vein buc stuschar aunc pli ditg. Da vegnin nus er a provar da luvrar vinavon. Quei va per exempel per quei credit della per la digitalisaziun, quei vegnin nus segir a far. Quei ein caussas che nus vegnin a prender, che nus vegnin a far quei, nus mein buc da quei che vegn a dar in grond retard en quels camps. Nus vegnin denton è a studiar suenter sur differentas rollas, a quei va lu ensemen culla confederaziun. Tgei consequenzas stuein nus prender per propi saver dumagnar quei, che nus savein setschentar leu nua che nus lein cun nossas cefras. A nus vegnin secapescha en tuttas direcziuns a far nos patratgs. Aunc ina damonda. En vossa presentaziun veis vus mussau ina als differents camps politics a lur expensums, expensas. Sains oz schon dir, nua che en tgei camp che la crisa da corona vegn ad ir? Jeu schess che quei vegn probablamein ad esser visibel en tut ils camps. Certs dapli, certs pli pauc. Dad in maun vein nus il paket che nus vein oz mess ensemen, impurtonts per economia, mo era per la cultura, per il sport. Nus savein denton era ch'i drova dapli dalla formaziun, nus savein era ch'i drova el camp dalla sanadad dapli, perquei che nus dovrein gia dapli offertas en quei camp. Ina part da quei vegn secapescha en la part generala dals spitals per exempel. Nus savein oz aunc buc dir exact nua che con biars daners vegnan ad ir. Nus stein denton en contact cun tuttas instituziuns ed era culla confederaziun. Jau hai saviu ver contact cun differents representants dalla confederaziun ed els stattan tuts avon la medema sfida. Nus vein cheu in bien dialog cun auters cantuns e culla confederaziun per saver anflar ina sligiaziun. Nus vegnin tal budget. I vegn adina giu orda quei ch'ins ha la fin finala schliats resultats, la fin finala es els resultats bia pli aults. Daco vegn quels budgets adina fatg falliu? Quei è una damonda che sefatschenta nus. Quei è necessari, sch'ins vesa quellas differenzas, ch'ins sto studiar quei. Nus vein perquei er priu en in'expertisa da Dr. Müller per ver ina punct da vista neutral. El ha er mussau a nus tge che la situaziun ei actualmein. Er el va orda quei che ei dat che la lescha federala vegn a gidar al niev equiliber da finanzas vegn er muntar che nus vegnin a haver 50 milliuns francs pli pauc la proxim, els proxims onns. Quei munta secapescha ina correctura tar quels quens annuals, quei vul dir ina correctura encunter engiu. Nus vegnin a haver pli paucas entradas, quei vegn oz buc quei onn ni l'auter onn dad in di sin l'auter, mobein quei vegn a semidar dad onn tar onn entuorn 50 milliuns francs. Da l'auter maun also secapescha è impurtont da sottastrihar ch'ins ei adina in tec precauts cun resultats ch'ins sa un buc exact tgei che vegn a dar. Nus vein certs puffers mintga ga, per exempel grad als credits ch'ins quenta adina cun in tec pli pauc. Nus lein adina empruvar ch'in credit schula mai o pli aults che quel ei atgnamein el preventiv. Quei ei secapescha ina caussa del sistem che nus vein certs milliuns che stattan a fin finala a una disposiziun. Co ins fa quei exact, quei ei ina autra damonda. Nus vegnin segir a discutar quels problems, a segir a studiar suenter co nus savein vegnir pli datier del preventiv. Nus essen schon vein schon giu quella expertise del Dr. Müller, nus vein è sche joc inscunters nua che nus provein da migliurar quei. Allora datti in dialog intensiv. Proxima domanda. Cosa veis ussa declarar quellas taglias che ins ha in toc de pli? Ja, questo capescha enzatgei fetg legreivel. Quei vevan nus buc spitgau. Nus vevan tschei onn giu ina revisiun dalla lescha da taglia. Nus vevan per exempel certas caussas ch'ins saveva buc pli trer giu aschi bia dalla taglia. Nus vein en differents camps giu optimisaziuns. Cun l'emprema revisiun da l'auter davos onn vein nus è midau certas caussas dallas persunas naturalas. Nus vein fatg ei pli attactiv da vegnir a Grischun ed jeu sun perschuadius che nus vein è en cumparaziun cun auters cantuns ina buna posiziun. Nus essan attactivs sco cantun per viver e per luvrar. La politica dals davos onns en quei connex ed autras raschuns han mussà han menau tar quei che las firmas che ein en nies cantun, che quellas han investau dapli, quellas han fidonza en nies cantun. Ed plinavon vein nus è giu firmas che vegnidas novas el cantun Grischun. Alura tar quei vegn secapescha ellas persunas natiralas che han secapescha purtau dapli taglia e quei semuossa fin finala è en nies quen dapli che quei che nus vevan da preventiv spitgau. Aunc ina ga ei avis per els collaboraturs dallas medias, vus saveis trametter a nus vossas damondas alla adressa dad email che vus esses revegniu cun quella invitaziun. Aunc ina damonda dallas entradas. Dallas expensas vein nus oz udiu ch'i dat 80 milliuns francs ch'ins dat op alla crisa da corona. Ma vus era quei che vegn a dar pli paucs pli paucas entradas pervia dalla crisa da corona. Veis vus ina idea con bia che quei savess esser? Quei vein nus aunc buc, quei sto jeu dir sinceramein a vus. Quei vegn è a depender da quei con ditg che la economia vegn aunc a haver da cumbatter cun quella situaziun, con ditg ch'i dat aunc adina restricziuns. Nus sperein buc quei, aber nus vein era buc sclauder quella pusseivladad. El davos venerdis hai jeu astgau tschintschar cul canceller dalla Confederaziun ed era el ei buc segirs co quella situaziun vegn ad esser. Nus stuein ir orda quei, che quellas mesiras che nus vein uss priu, che quellas vegnan a stuer star per in detg mument e che quei vegn secapescha era a haver consequenzas economicas en nossa tiara, ma buc mo en nossa tiara, mobein era ella Europa sigl entir mund. E quei vegn era a haver economicamein consequenzas. Con ault che quellas consequenzas vegnan ad esser, sai jeu buc dir a vus. Jeu less era buc metter ora speculaziuns. Nossa finamira ei da levgiar las consequenzas dal virus da corona. E perquei fidein nus cheu è in paquet ensemen cun quel dalla Confederaziun. Nus lein garantir che las interpresas stettien liquidas, ch'i seppien far vinavon lur fatschentas. Sch'ins sto denton oz schon dir con bia che quei fa lu ota las taglias, quei savein nus buc far. Nus essan tschentschaus il program della regenza e dels programs ch'ins ha, la digitalisaziun da 40 milliuns francs e 38 milliuns francs pel Green Deal, ein quels dus programs pel futur en prighel? Oz gess jeu claramein na, quei ei buc il cass. Nus vein schon dau credits ch'il Cussegl grond ha gia decidiu. Nus vein è schon surdau lavurs per quels projects. Igl ei impurtont ch'ins sa metter entuorn quels projects. Quels raps ein dentuorn, quels stattan a disposiziun. A quei grazia alla buna situaziun finanziala. Nus vein è a campus da formaziun che nus lein metter entuorn 90 milliuns francs. Quei ei bia raps che vegnan duvrà. Quei ein projects pel futur, quei ein investiziuns pel futur. Jeu sun del meini che quella crisa astga buc donnegiar quels projects. Quei ein projects impurtonts e nus stuein è trametter clars signals che nus vegnin, malgrad la situaziun che nus vein, a luvrar vinavon vi da quels projects. Quels credits che vegni decidi, quels stattan a disposiziuns, nus duessen buc strihar cheu igl enzatgei. Engrazia fetg per totas damondas, quei ei stau la davosa damonda. Engrazia fetg per las damondas e per vies interess vi da nies quen annual 2019. Stei sauns, sin seveser.